Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat menambah lagi ilmu pengetahuan kita pada pagi ini. Di bawah tajuk Puasa Ramadan membentuk pribadi takwa. Puasa Ramadan membentuk pribadi takwa. Hadirin dan hadirat, pembahasan ini berdasarkan ayat 183 dari surat Al-Baqarah. 183 dari surat Al-Baqarah. Sila lihat ke arah memahami Al-Quran jilid 3, halaman 291. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Artinya, orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat sebelum kamu. Mudah-mudahan dengan berpuasa kamu menjadi orang yang bertakwa. Banyak pengajaran yang dapat kita ambil dari ayat ini. Kalau tadi itu terjemah harfiah, orang-orang yang beriman. Kutiba alaikumus shiyam, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat sebelum kamu. Mudah-mudahan dengan berpuasa kamu menjadi orang yang bertakwa. Pengajaran yang dapat diambil dari ayat ini antara lain, puasa khasnya dalam bulan Ramadan wajib hukumnya ke atas setiap orang yang beriman. Wajib. Kewajiban itu ke atas orang beriman sebab ayatnya diawali dengan ya ayyuhalladzina amanu, bukan ya ayyuhan nas. Sekalian manusia. Allah tidak sebut ya ayyuhan nas. Dengan adanya panggilan Allah ya ayyuhalladzina amanu, ini bermakna ke atas orang yang beriman wajib berpuasa. Puasa Ramadan maksudnya. Yang kedua, syariat puasa sudah wujud sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab ayat menyebut sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat sebelum kamu. Umat Isa, umat Musa dan umat-umat terdahulu
mereka juga diwajibkan berpuasa. Cuma bagaimana itu boleh berbeza. Setiap syariat, setiap umat, walaupun namanya salat, puasa, tapi cara pelaksanaannya ikut syariat masing-masing rasul. Itu sebabnya Nabi bersabda, pembeza antara puasa umatku dengan puasa Yahudi adalah makan sahur. Itu sebabnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam digalakkan sangat agar makan sahur walaupun hukumnya sunat. Ini memberi isyarat bahwa puasanya Yahudi tidak ada sahur. Sebab Nabi menyebut pembeza antara puasa umatku dengan puasa Yahudi adalah makan sahur. Dan yang terakhir, tujuan kita berpuasa diwajibkan oleh Allah. La'allakum tattaqun, supaya kamu menjadi insan yang bertakwa. Bolehlah disimpulkan bahwa tujuan kita berpuasa agar kita jadi insan yang bertakwa kepada Allah. Begitu kesimpulan secara ringkas. Walaupun kita tahu ibadat puasa ini ada yang wajib, ada yang sunat. Puasa yang wajib selain puasa Ramadan, termasuk puasa qada. Bila kita berhalangan puasa dalam bulan Ramadan karena sakit atau karena musafir, kita qada. Nah, qada itu juga wajib. Ada namanya puasa nazar. Kalau anak saya yang sakit koma sudah 2 minggu, sehat sebagaimana sedia kala, kata si ayah atau ibu, saya bernazar akan berpuasa 3 hari pada bulan hadapan. Dengan izin Allah, sembuh. Nah, puasa tersebut wajib. Ada lagi puasa wajib yang namanya puasa kafarat. Itu wajib. Siapa yang melakukan hubungan kelamin di siang Ramadan, maka kafaratnya, dendanya, puasa selama 2 bulan berturut-turut. Itu namanya puasa kafarat. Siapa yang melanggar sumpahnya atau nazarnya, dia hendaklah memberi makan 10 orang fakir miskin, atau memberi pakaian 10 orang fakir miskin, atau puasa 3 hari. Boleh pilih. Itu namanya puasa kafarat. Adapun puasa sunat, antara lain puasa Senin Kamis, antara lain puasa hari-hari putih, antara lain puasa Arafah, antara lain puasa Ashura, dan lain-lain. Itu sunat. Okey. Sekarang timbul pertanyaan. Kalaulah tujuan salat puasa itu untuk membentuk pribadi agar menjadi insan yang bertakwa pada Allah, takut pada Allah, itu sebabnya seorang ulama terkemuka zaman silam, Allah yarham Said Hawa. Said Hawa, satu ulama terkenal zaman silam. Dalam kitabnya Al-Islam, Said Hawa menyebut ada 10 cara untuk
mendapat derajat takwa. Dari 10 ini, beliau letak nomor 1, hendaklah puasa. Ada 9 lagi. Lain kesempatan insya-Allah kita akan bahas. 10 cara untuk mencapai derajat takwa. Dan ingat, takwa adalah derajat yang paling tinggi bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan baginda, salah satu gelaran untuk beliau Imamul Muttaqin, leader atau pemimpin semua orang-orang yang bertakwa. Allah sebut berkali-kali dalam Al-Quran bahwa syurga itu hanya untuk orang yang bertakwa. Allah juga sebut dalam Al-Quran, yang lancar melalui siratal mustaqim hanya orang yang bertakwa, sedangkan orang yang tidak bertakwa akan jatuh ke bawah dan menunggu neraka. Takwa sangat tinggi derajatnya. Okey. Nah, kalaulah puasa salah satu cara untuk mencapai derajat takwa, timbul pertanyaan, mengapa orang yang tidak pernah tinggal puasa, tapi dalam realiti tidak takwa juga? Takwa maknanya buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Itu definisi takwa menurut Sayyidina Ali. Definisi yang ringkas tapi tepat dan padat. Mengapa Pak Ustaz? Bukankah Allah itu tidak mungkir janji? Allah tepati janji. Allah janji dalam ayat tadi, la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan dengan berpuasa, kamu menjadi insan yang bertakwa. Umur dah 60 tahun. Andai kata puasa sejak umur 14 tahun, 15 tahun, bukankah itu bermakna sudah 45 kali Ramadan kita lalui? Setiap tahun 40 kali Ramadan. Kalau ada qada pun sudah diganti. Tapi mengapa yang 50 tahun ini, 60 tahun ini tak takwa juga? Masih banyak lagi larangan Allah yang dilanggar. Masih banyak suruhan Allah tidak dibuat. Why? Hadirin dan hadirat, besar kemungkinan, bukan tuduh, besar kemungkinan mereka berpuasa tidak sebagaimana puasa yang diperintahkan Allah, sebagaimana yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz buat contoh. Ayat 45. Ayat 45 dari surat Al-Ankabut. Allah berfirman, "Aqimis salah, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Dirikanlah salat. Sesungguhnya salat dapat mencegah kamu dari perbuatan keji dan mungkar. Bukankah itu janji Allah? Dengan mendirikan salat, kita sangat benci kepada perbuatan keji. Berzina, liwat, lesbian, berburuk sangka, mengintip-ngintip kesalahan orang lain, mengumpat, semua tergolong ke dalam maksiat, mungkar. Wujud tak dalam masyarakat? Wujud tak dalam masyarakat? Ada orang yang tak pernah tinggal salat. Tak pernah tinggal. Tapi buat juga perkara-perkara maksiat. Bukan kecil-kecil pula itu. Orang yang rasuah hari ini. Dan rasuah itu perbuatan maksiat. Kita yakin
Yang rasuah itu bukanlah orang yang tidak salat. Malah banyak membela membangun masjid. Bukan hanya salat fardu. Rawatib, qabliyah, ba'diyah, duha, tahajud, witir. Dia buat. Tapi mengapa jadi insan yang pembohong, penipu, tidak amanah, khianat? Mengapa? Besar kemungkinan salatnya yang dia lakukan tidak sebagaimana salat yang disuruh oleh Allah, sebagaimana yang dibimbing oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin salatnya tidak ikhlas lillah. Mungkin cara salatnya tidak ikut cara Nabi. Sebagaimana kita sama-sama maklum, syarat amal yang diterima bagi setiap muslim dan muslimat, amal saleh muslim muslimat baru diterima oleh Allah, perlulah memenuhi dua syarat. Syarat pertama mesti ikhlas lillahi ta'ala. Amal itu kamu lakukan. Ikhlas. Yang kedua, salatmu itu mesti ikut cara salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya kata Imam Ibnul Qayyim, mengapa rukun Islam yang 5 diawali dengan 2 kalimat syahadat? Mengapa? Di bawahnya baru salat, puasa, zakat, haji. Betul tak itu adalah ibadat-ibadat utama? Kata Imam Ibnul Qayyim ketika mengulas hikmah atau falsafah rukun Islam, kata beliau, salat, puasa, zakat, haji, ibadat-ibadat utama itu terletak di bawah 2 kalimat syahadat. Ini memberi isyarat semua ibadat itu Allah hanya terima jika memenuhi 2 syarat. 2 syarat itu tersirat di dalam 2 kalimat syahadat. Pertama, ikhlas ketika salat, puasa, zakat dan haji. Isyarat itu tersirat di dalam asyhadu an la ilaha illallah. Aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Salat mesti lillah, puasa kena lillah, zakat, haji, umrah mesti lillahi ta'ala. Ikhlas. Tak boleh dicemari oleh syirik, walaupun syirik kecil, iaitu riya, tak boleh. Okey. Syarat kedua apa dia Pak Ustaz? Ikut cara Rasul ibadat itu. Ini tersirat di dalam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Salat kita, puasa kita, zakat kita, haji, umrah, tawaf, sa'i, wukuf, semuanya mesti ikut cara yang telah diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak dan ibu-ibu, walaupun kita sudah hafal rukun Islam sejak kecil lagi, tapi tidak banyak yang memahami rahasia mengapa 2 kalimat syahadat diletak oleh Allah, oleh Rasulullah paling atas. Baru salat, puasa, zakat, haji. Mudah-mudahan bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa, agar ibadat kita diterima Allah, ingat selalu rahasia, hikmah dan falsafah rukun Islam, sebagaimana yang Ustaz baru sebut tadi tentang pandangan Imam Ibnul Qayyim. Ini semua Ustaz dah sebut. Semua tertulis. Masih ingat lagi. Walaupun buku ini Ustaz dah tulis pada tahun 2004. Maknanya sudah 18 tahun buku ini Ustaz tulis. 18 tahun.
Namun demikian, habis subuh tadi Ustaz ulang balik, sehingga Ustaz boleh bercakap tanpa melihat kitab. Sebab dalam penyampaian kebenaran, terutama berkaitan dengan agama, kita mesti confident, kita kena yakin, baru kita boleh sampaikan kepada orang lain. Bawa dalil, bawa hujjah. Yes. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tentang rukun yang pertama, keikhlasan. Barangkali kita tak perlu ragu. Sebab puasa berbeza dengan salat, zakat, haji, umrah, beza. Orang yang salat kita nampak ada rukuk, ada i'tidal, nampak. Orang zakat kita nampak dia keluarkan duit. Orang naik haji, umrah, nampak. Malah siapa yang pergi haji dan umrah biasanya akan isytiharkan dia pergi haji. Beritahu, terutama ahli keluarga. Orang tahu. Tapi puasa, tak ada siapa yang tahu kecuali hanya Allah. Oleh sebab itu, keikhlasan orang yang berpuasa, kita tak ragu. Tapi mengapa Pak Ustaz, puasa seseorang itu boleh tidak sempurna? Ingat syarat yang kedua, mesti ikut cara Nabi. Dia berpuasakah sebagaimana adab-adab berpuasa yang telah diajar oleh Nabi? Nah, atas dasar itu, kalau keikhlasan tak perlu diragukan untuk berpuasa, keikhlasan seseorang berpuasa tak perlu kita ragu, tapi perlu kita ragukan. Barangkali tidak sempurna puasanya karena puasanya tidak ikut puasa yang dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Atas dasar itu, solusinya bila berpuasa kita perlu jaga adab-adab puasa. Di sini Ustaz ada himpun 6 adab-adab berpuasa. Kita sebut secara ringkas sebelum kita masuk bab soal jawab. Ringkasnya, walaupun pembahasan kita ada kaitannya dengan bulan Ramadan, tapi bukan pembahasan kita fokus kepada Ramadannya, bukan. Dengan berpuasa, kamu akan menjadi insan yang bertakwa. Nah, kiaskanlah dengan ibadat-ibadat yang lain. Tadi Ustaz buat contoh salat. Bagaimana dengan zakat kita? Bagaimana dengan umrah dan haji kita? Pak Ustaz, Islam yang sempurna bila terdapat 3 perkara dalam diri seseorang. Pertama, akidah. Masalah dalaman. Yang kedua, ibadat. Hubungan baik kita dengan Allah. Dan yang ketiga, akhlak, budi pekerti, sikap. Pak Ustaz, kalau 2 kalimah syahadat itu melambangkan akidah, iman pada Allah, hanya Dia yang wajib disembah,
iman pada Rasul, menyembah Allah mesti ikut cara Rasul. Itu akidah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jadi persoalan akidah tersirat di dalam dua kalimat syahadat. Ibadat, hubungan baik dengan Allah, salat, puasa, zakat, haji. Timbul pertanyaan, di mana unsur akhlaknya Pak Ustaz dalam rukun Islam? Di mana faktor akhlak? Tak disebut pun. Dua kalimat syahadat lambang akidah, iman. Berikutnya salat, puasa, zakat, haji, itu ibadat, menjalin hubungan baik dengan Allah. Di mana akhlaknya? Sedangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku ini diutus semata-mata untuk memperbaiki akhlak umat. Menunjukkan bahawa akhlak itu sangat mustahak. Nabi bersabda dalam hadis lain, "Afdalul mu'minin ahsanuhum khuluqa." Sebaik-baik orang yang beriman adalah orang yang paling baik akhlaknya. Sebaik-baik orang yang beriman adalah orang yang paling baik akhlaknya. Timbul pertanyaan, kalau Islam itu terdiri dari 3 akidah, itu diisyaratkan dalam rukun Islam 2 kalimat syahadat. Yang kedua ibadat, dia dinyatakan dalam bentuk salat, puasa, zakat dan haji. Di mana unsur akhlaknya dalam rukun Islam? Dengar baik-baik, ini jawabannya. Jawabannya, faktor atau unsur akhlak dalam rukun Islam, ia tersirat di dalam semua rukun. Dia tersirat di dalam semua rukun. 2 kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita wajib berakhlak kepada Allah dan Rasul. Punya budi pekerti yang baik terhadap Allah dan Rasul. Kalau kita mau gunakan istilah jasa, antara jasa Allah, jasa Rasul dan jasa ibu bapa. Kalau kita mau gunakan istilah jasa atau kebaikan Allah, Rasul dan ibu bapa, sangat kecil jasa mak bapa. Walaupun mereka penyebab zahirnya kita, walaupun mereka beri kita makan, minum, pakaian, pendidikan sejak kecil, sehingga kita jadi manusia sempurna. Kebaikan Allah dan kebaikan Rasul jauh lebih tinggi. Allah adalah pencipta hakiki. Apa yang kita makan, minum, anugerah ilahi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi penyebab kita ini terhindar daripada kesesatan, terhindar daripada azab kubur, terhindar dari azab api neraka bila kita ikut ajaran Nabi Muhammad. Kalau tidak patuh saja kepada mak bapak, kita dipanggil anak tidak beradab, anak tidak berakhlak, maaf cakap. Kadang-kadang mendapat gelaran anak kurang ajar. Tidak kita gunakan istilah apa lagi kalau kita tidak beradab pada Allah dan Rasul. Lebih daripada itu.
Sehingga Nabi gunakan istilah al-jafa kullal jafa. Mana ya nak terjemahkan? Kurang ajar, sebenar-benar kurang ajar. Orang yang apabila Allah panggil, dia tidak datang. Panggilan Allah itu adalah azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, tanda masuk waktu. Lalu laki-laki dewasa, mukallaf, tidak sahut panggilan ilahi, tak mau datang ke surau, ke masjid terdekat. Malah ada yang tak salat langsung. Ayahanda Muhammad Yasin, ibunda Fatimah, bila panggil Abdullah ke sini, langsung sahut, "Ya mak, ya papa, ada apa pak?" Yes, langsung disahut. Jika ada anak yang dipanggil berkali-kali oleh ayah dan ibu, buat de saja kata orang Malaysia. Tak peduli. Kira-kira mendapat gelaran apa si anak itu? Anak kurang ajar. Ayah panggil berkali-kali, tak mau datang. Itu maksudnya sabda Nabi. Tidak beradab, sungguh tidak beradab manusia yang apabila Allah panggil, dia tidak datang menyahut panggilan ilahi. Sekedar gambaran. Itu sebabnya dalam Al-Quran ada surah yang dipanggil dengan Suratul Akhlaq, yaitu nama lain bagi surat Al-Hujurat. Kita dah bahas tadi malam. Dengar tadi malam. Kuliah bahaya mengumpat. Dan balasannya itu tertera di dalam surat Al-Hujurat ayat 12 dan 13. Orang-orang beriman, jauhi olehmu banyak buruk sangka, mengumpat dan lain-lain. Allah larang. Itu di antaranya terkandung dalam surat Al-Akhlaq, surat Al-Hujurat. Malah 18 surat Al-Hujurat, 18 ayat surat Al-Hujurat, semuanya mengandung unsur akhlak. Dan ayat pertama sekali menunjukkan betapa pentingnya berakhlak. Berakhlak kepada siapa? Ayat pertama surat Al-Akhlaq. Ayat pertama surat Al-Hujurat berbunyi, "Ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih." Orang-orang yang beriman, jangan kamu mendahului Allah dan Rasul. Maknanya dalam tafsir, jangan kamu bantah kehendak Allah dan Rasul. Itu maknanya jangan kamu mendahului Allah dan Rasul. Ia memberi isyarat akhlak yang paling utama, akhlak kita kepada Allah yang Maha Pencipta, akhlak kita kepada Rasul, baru disusuli akhlak kepada yang lain-lain. Manusia yang tidak berakhlak mulia hatta terhadap binatang, neraka tempatnya. Barangkali kita pernah dengar hadis Nabi, seorang wanita masuk neraka gara-gara seekor kucing.
Kucing tersebut dikurungnya, tak diberi makan, tak diberi minum, akhirnya mati kelaparan. Lihat, tidak berbuat baik pada kucing boleh membawa kepada neraka. Hadis lain, seorang wanita pelacur, wanita jahat, Allah ampunkan dosanya dan dimasukkan ke dalam syurga hanya karena memberi minum anjing yang kehausan. Lihat nilai akhlak. Baik, bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati. Nah, kalau begitu Pak Ustaz, kalau tentang keikhlasan kita tak perlu ragu terhadap orang yang berpuasa. Apa ya penyebabnya? Puasanya tidak berperanan membentuk dirinya menjadi insan yang bertakwa. Besar kemungkinan dia berpuasa tidak ikut cara Rasul. Di sini Ustaz himpun 6 adab-adab berpuasa yang perlu kita ambil kira ketika berpuasa supaya dapat melahirkan sifat takwa. Pertama, kalau kita berpuasa hendaklah kita lambatkan sahur. Semua kita tahu fadilat sahur. Pertama, pembeza antara puasa umat Nabi Muhammad dengan puasa Yahudi. Kita dilarang menyerupai ibadat orang kafir. Puasa Yahudi tanpa sahur. Walaupun hukumnya sunat, pastikan berpuasa. Nabi bersabda, "Tasaharu walau bijur'atim mimma." Bersahurlah kamu walau dengan seteguk air. Walau dengan seteguk air. Apalagi dalam hadis lain Nabi menjanjikan fadilatnya. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasahhirin. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas orang-orang yang makan sahur. Allahu Akbar. Selawat Allah maknanya Allah cucuri rahmat dan berkat dalam hidup orang tersebut. Selawat para malaikat, malaikat memohon agar Allah ampun dosa-dosa orang yang makan sahur. Yang kedua, cuma usahakan sahur itu supaya dekat dengan azan subuh. Yang paling baik itu setengah jam atau 20 minit sebelum azan subuh. Yang kedua, percepatkan buka. Masuk saja waktu maghrib, dengar saja azan, makan sesuatu. Minum sesuatu. Itu makna mempercepat. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang dua adab ini. Sabda baginda, orang yang berpuasa senantiasa di dalam kebaikan, kondisi yang baik, selagi dia mengamalkan dua perkara, lambatkan sahur dan percepatkan berbuka. Maknanya berbuka jangan dilambat-lambatkan. Yang ketiga, adab berpuasa. Menjauhkan diri dari perkara-perkara yang bercanggah dengan maksud berpuasa. Berapa banyak orang yang berpuasa pergi ke pasar Ramadan masih lagi pakai t-shirt wanita, sempit, tak menutup aurat. Jangan haraplah puasanya akan diberi ganjaran oleh Allah.
Sebab dalam berpuasa dia buat maksiat. Malah ada orang yang berpuasa tapi tidak salat. Ada. Di siang hari puasa tapi dedah aurat. Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih dengan syarat Imam Bukhari, "Rubba sha'imin laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atas. Wa rubba qa'imin laisa lahu min qiyamihi illa sahar." Berapa banyak orang yang berpuasa yang tidak dapat apa-apa ganjaran puasanya kecuali lapar. Berapa banyak orang yang qiyam Ramadan tak mendapat apa-apa ganjaran qiyam Ramadan kecuali hanya berjaga saja. Apa sebab? Karena tak jaga adab-adab berpuasa, tak jaga adab-adab qiyam, tarawih, witir, tadarus, sahur. Yang keempat, adab berpuasa. Kita hendaklah banyak bersedekah. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Afdalus sadaqah sadaqatu fi Ramadan." Sedekah yang paling afdal adalah sedekah dalam bulan Ramadan. Termasuk memberi makan orang yang berpuasa. It'am as-sa'imin, memberi makan orang-orang yang berpuasa. Itu di antara adab-adabnya. Yang kelima, tadarus, iaitu membaca Al-Quran biasanya secara bergilir atau membaca sendirian dari awal hingga akhir. Semuanya boleh. Dan yang keenam terakhir, dalam berpuasa kita sebaiknya mempertingkat ibadat melebihi daripada hari-hari yang lain, yaitu pada 10 akhir Ramadan. Diharapkan kita akan mendapat Lailatul Qadar. Sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan dalam hadis sahih, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashr al-awakhir, sesungguhnya Nabi apabila masuk saja 10 Ramadan terakhir, ahyal layali, beliau hidupkan malam-malamnya, ai qaza ahlahu, beliau bangunkan ahli keluarganya untuk beribadat bersama-sama, wasyadda mi'zara, dan beliau cerut ikatan kainnya, yaitu kiasan. Baginda tidak lagi mengadakan hubungan kelamin dengan istri-istrinya. Fokus untuk ibadat sahaja. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan selama 45 minit ini berfaedah. Mudah-mudahan. Kita teruskan dengan sesi yang kedua, yaitu menjawab 5 pertanyaan. Kalau tidak dijawab secara panjang lebar, memanglah boleh. Bukan tak boleh. Tetapi mengingat masa, ditambah pula Ustaz perlu berada di suatu tempat yang agak jauh untuk menyelesaikan masalah percetakan buku, yaitu sampai ke peringkat final sekarang ini. Biasalah buat buku ini ada kadang-kadang tersilap cetak, kena betulkan kembali lagi, betulkan kembali lagi. Tapi insya-Allah tak lama lagi beberapa buku akan menjadi bacaan kita insya-Allah. Pertanyaan, Pak Ustaz. Betulkah Putri Balqis ibunya dari bangsa jin? Semua kita tahu kerajaan Sabak di negeri Yaman sezaman dengan zaman Nabi Sulaiman.
diperintah oleh seorang wanita, yaitu Ratu Balqis. Ratu Balqis ini dikatakan bapaknya manusia, tapi ibunya dari bangsa jin. Yang bernama Balqamah binti Saisan. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz tidak pernah tahu adanya kisah ini. Itu dulu Ustaz perlu beritahu. Tapi berdasarkan Al-Quranul Karim, surat Ar-Rum, apa kata Allah pada ayat yang ke-30? Apa Allah Subhanahu wa taala sebut di dalam ayat yang ke-30 dari surat Rum? Ustaz cari sebentar, maaf. Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang perkahwinan. Maaf, Ustaz maksudkan ayat 21. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Kita juga boleh lihat pada ayat 3 surat An-Nisa. Ayat 3 dari surat An-Nisa. Apa kata Allah? Ini secara umum, biar lengkap jawaban kita. Maaf, yang Ustaz maksudkan ayat 1. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayuhan nas, hai sekalian manusia, ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Ayat 1 surat An-Nisa. Hai sekalian manusia, bertakwalah kamu kepada Tuhan kamu yang telah menjadikan kamu berasal dari seorang laki-laki, min nafsin wahidah, dari jiwa yang satu. Maksudnya Adam. Wa khalaqa minha zawjaha. Lalu Adam dijadikan oleh Allah pasangannya. Allah cipta pula selain Adam, yaitu pasangan Adam, yaitu Siti Hawa. Wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Hasil perkahwinan Adam dan Hawa, maka muncullah
laki-laki dan wanita yang ramai. Rijalan katsiran wa nisaa. Okey. Sekarang kita berpindah kepada surat Ar-Rum ayat yang ke-21. Surat Ar-Rum ayat yang ke-21. Okey? Apa kata Allah? Coba dengar baik-baik. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Dan di antara tanda-tanda kebesaran Allah ialah Allah telah mencipta untuk kamu isteri atau pasangan dari jenis kamu sendiri. Dari jenis kamu sendiri. Di antara tanda-tanda kebesaran Allah, Allah cipta kita punya couple dari jenis kita sendiri, yaitu jenis manusia. Ini kata ulama tafsir memberi isyarat. Manusia tidak boleh kahwin selain dari jenis manusia juga. Tak kira apa suku bangsanya, tak kisah. Tapi jenisnya mesti insan. Jangan kahwin dengan binatang. Termasuk jangan kahwin dengan jin. Yang dipanggil dengan orang bunian ke, hantu ke, jin Islam ke, tak ada. Ini statement daripada Allah. Di antara tanda-tanda kebesaran ilahi, Allah telah mencipta pasangan kamu dari jenis kamu sendiri, yaitu dari jenis manusia. Itu sebabnya manusia tidak boleh kahwin dengan makhluk-makhluk lain. Apalagi mendakwa kahwin dengan malaikat lah, kahwin dengan binatang lah, kahwin dengan jin. Ringkasnya, Ustaz nak beritahu. Kisah tersebut bercanggah dengan kebijaksanaan Allah. Allah dah tetapkan manusia kalau kahwin mesti dengan jenis manusia juga. Oleh sebab itu kata ulama tafsir, jika seorang wanita hamil, padahal dia tidak kahwin, tiba-tiba hamil, orang akan mempertanyakan, masyarakat akan mempertanyakan, termasuk ustaz-ustaz, tuan mufti, tuan qadi, hakim mahkamah syariah, mengapa kamu hamil? Boleh tak seorang wanita menjawab, suami saya orang bunian, suami saya jin, mereka makhluk gaib tak nampak. Boleh tak mereka buat alasan itu? Andai kata pasangan kita boleh dari kalangan masyarakat jin. Banyaklah orang akhirnya berzina. Bila ditanya, oh suami saya jin, memang tak nampak. Cukuplah itu jawaban Ustaz untuk menafikan pandangan tersebut. Tentang kisah Ratu Balqis, ibunya yang bernama itu dari kalangan jin, pasti Ustaz tidak ada masa sebab pertanyaan ini datang secara mendadak. Ustaz tak sempat cari tentang kisah tersebut. Beri Ustaz sedikit masa untuk memastikan hal tersebut. Yang kedua, Pak Ustaz, Pak Ustaz,
Kalau kalimat tauhid la ilaha illallah ada dua rukun, nafi dan isbat. Kalimat tauhid la ilaha illallah ada 7 syarat. Ilmu, mahabbah, taat, al-inqiyad dan lain-lain. Ada tak dua kalimat syahadat perkara-perkara yang boleh membatalkannya? Ustaz ulang. Agar sempurna dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, dia perlu memenuhi rukunnya, dia perlu juga memenuhi syarat-syaratnya. Seperti salat, ada rukun. Salat ada syarat sah. Dan salat juga ada beberapa perkara yang boleh membatalkannya. Demikian juga puasa, haji, umrah. Nah, yang timbul pertanyaan, Ustaz selalu sebut, kalimat tauhid la ilaha illallah ada 2 rukun, ada 7 syarat. Timbul pertanyaan, apakah 2 kalimat syahadat itu juga ada perkara yang boleh membatalkannya? Jawabnya ada. Ustaz ada sebut pada penghujung hakikat 2 kalimat syahadat, perkara-perkara yang boleh membatalkan 2 kalimat syahadat. Banyak, paling kurang 10. Sila baca buku tersebut. Hakikat 2 kalimah syahadat. Itu sebabnya apabila kita mula mempertikaikan Al-Quranul Karim, itu di antaranya 2 kalimah syahadat kita, terutama asyhadu an la ilaha illallah, boleh rosak sebab Al-Quran itu kalamullah. Itu sebabnya mengapa kita perlu belajar tafsir Al-Quran. Hormat kandungan Quran benar belaka sebab dia kalamullah. Berapa banyak dalam masyarakat kita orang yang mempertikaikan hukum hakam yang ada dalam Quran. Berapa banyak orang-orang yang mempertikaikan hadis Nabi walaupun itu sahih. Berapa banyak orang yang menghina Nabi, menghina isteri-isteri Nabi dan para sahabat. Semua benda-benda itu boleh merosakkan 2 kalimah syahadat. Walaupun kita tak katakan mereka itu langsung kafir, paling kurang 2 kalimah syahadat mereka itu sudah mula rosak. Itu sebabnya mengapa 2 kalimah syahadat rukunnya ada 3. Pertama, ucap dengan lidah. Yang kedua, benarkan dengan hati. Hanya Allah yang wajib disembah. Nabi Muhammad adalah Rasul yang terakhir. Tidak ada Rasul setelah baginda. Ucap, benarkan dalam hati, tanpa ragu. Dan rukun yang ketiga, laksanakan suruhan Allah, suruhan Rasul dalam hidup kita. Jauhi larangan Allah, jauhi larangan Rasul dalam hidup kita. Boleh rosak tak 2 kalimah syahadat? Bila hanya mengucap dengan lidah, meyakini dalam hati, tapi suruhan-suruhan Allah, suruhan-suruhan Rasul tidak dibuat. Larangan Allah, larangan Rasul tidak dijauhi. Mereka dipanggil lebih layak dengan mukmin atau munafik. Munafik, cakap tak serupa bikin. Semua itu termasuk perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah. Merosak 2 kalimah syahadat. Itu sebabnya Ustaz masih ingat lagi fatwa Allah yarham Dr. Harusani, Mufti Perak kalau tak salah.
Kata beliau, orang yang ingkar terhadap hadis Nabi, hukumnya murtad. Itu pandangan beliau. Ustaz setuju. Sebab hadis itu ucapan Nabi, perbuatan Nabi, dan takrir Nabi. Lalu kita pertikaikan. Rosak dua kalimat syahadatnya. Yang ketiga, Ustaz, bolehkah non-Muslim makan daging akikah? Hadirin dan hadirat, Ustaz pernah tanya perkara ini kepada seorang alim, seorang ulama. Beliau hanya jawab, akikah iaitu sembelihan sempena kelahiran baby, anak ke cucu, lalu kita potong kambing, ajak orang makan bersama. Di antara yang makan itu daging akikah adalah non-Muslim, orang kafir. Bolehkah orang kafir makan daging akikah? Jawab ulama tersebut, tidak ada larangan dari Nabi. Orang kafir tidak boleh makan daging akikah. Tidak ada larangan, maknanya boleh. Tidak salah. Dan Ustaz cenderung pada pendapat itu. Hukumnya boleh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pertanyaan yang keempat, Pak Ustaz. Mak saya tanya, boleh tak orang yang berpuasa puasa Nabi Daud? Tapi mereka juga puasa Senin, Kamis. Dan puasa hari-hari putih 13, 14, 15 setiap bulan Hijrah. Hadirin dan hadirat, Ustaz bawa sedikit cerita. Pada suatu hari, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maaf, sebentar Ustaz ingatkan balik. Allahumma salli ala Muhammad. Seorang sahabat pernah mendatangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, menantu saya yang bernama Abdullah bin Amru ibn al-As, itu menantu saya. Istrinya itu anak saya. Anak saya menceritakan kepada saya bahawa suaminya, Abdullah bin Amru ibn al-As, setiap malam, semalam-malaman qiyamul lail. Tidak lagi bersama dengan istrinya, anak saya. Anak saya mengadu, bertanya. Setiap siang berpuasa, tak pernah makan bersama keluarga, makan siang. Bagaimana ya Rasulullah?
Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh si bapa itu beritahu kepada Abdullah bin Amru bin As untuk datang menghadap baginda. Lalu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam tak berapa lama kemudian datanglah Abdullah bin Amru ibn al-As. Tanpa menyebut siapa yang mengadu, kata Nabi, aku difahamkan bahwa kamu setiap malam qiyamul lail sudah tidak lagi bersama keluarga. Abdullah bin Amru ibnul As berterus terang, memang betul ya Rasulullah. Sebab saya lebih mengharap ganjaran di akhirat nanti. Aku juga difahamkan saban siang kamu berpuasa. Tidak lagi makan bersama keluarga. Memang betul ya Rasulullah, sebab yang saya harap makanan yang lezat cita rasanya di dalam syurga. Lalu apa kata Nabi? Wahai Abdullah bin Amr bin al-As, mula sekarang kamu jangan berpuasa. Jangan berpuasa sunat dalam sebulan, kecuali 3 hari saja. Mungkin itu mengisyaratkan puasa hari-hari putih. Abdullah bin Amru bin As bertanya lagi, ya Rasulullah, saya mampu lebih dari itu. Bukan hanya 3 hari. Jawab Nabi, kalau mampu lebih dari itu, puasalah Senin Kamis. Puasalah Senin Kamis, Senin Kamis, Senin Kamis. Setiap bulan. Abdullah bin Amr bin al-As tanya lagi, tapi saya mampu lebih daripada itu ya Rasulullah. Jawab Nabi, kalau engkau mampu juga puasa selain Senin Kamis, maka puasalah puasa Nabi Daud, yaitu sehari puasa, sehari tidak. Sehari puasa, sehari tidak. Setelah mendengar itu, Abdullah bin Amru ibn al-As tanya lagi, tapi saya mampu lebih dari itu ya Rasulullah. Maksudnya tiap hari. Kalau puasa Nabi Daud itu selang-selang hari. Abdullah bin Amru ibn al-As jawab, saya mampu lebih daripada itu ya Rasulullah. Coba dengar jawaban Nabi. La fadla min hadha. Tidak ada puasa yang lebih afdal dari puasa Nabi Daud. Tidak ada puasa yang lebih afdal dari puasa itu atau puasa ini merujuk pada puasa Nabi Daud selang hari. Sehari puasa, sehari tidak. Sehari puasa, sehari tidak. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberi kuncinya. Apa dia kunci? Ya Abdullah, inna lillahi alaika haqqa. Betul, Allah ada hak yang mesti kau tunaikan, yaitu beribadat kepadanya. Wali jasadika alaika haq. Terhadap dirimu juga ada hak yang mesti kau tunaikan. Bila ngantuk, tidur. Bila lapar, makan. Bila letih, rehat. Itu maknanya hak diri. Wali ahlika alaika haqqa. Kau juga ada ahli keluarga yang wajib kau tunaikan. Mereka juga ada hak yang wajib kau tunaikan. Gauli dia.
bermesra dengannya, hibur dia. Anak-anakmu ajak makan. Hadirin dan hadirat, ini kisah antara Nabi dengan Abdullah bin Amru ibn al-As. Bukan Abdullah Yasin, sahabat. Begitu panduan dari Nabi. Itu sebabnya dalam buku yang Ustaz pernah baca, Mabadi'ul Islam, oleh ulama terkenal dari Pakistan, Maulana Al-Maududi. Beliau mengulas hadis itu dengan menyebut kesempurnaan seseorang di sisi Allah sangat tergantung sampai di mana kewajiban yang dia dapat tunaikan kepada semua pihak. Pada semua pihak, kewajiban Allah dia tunaikan ibadat. Terhadap tetangga dia tunaikan. Terhadap masyarakat dia tunaikan. Terhadap negara dia tunaikan. Terhadap diri dia tunaikan. Ustaz pegang prinsip ini. Jadi kesempurnaan seseorang itu bukan kerjanya salat saja sepanjang hari. Walaupun salat itu bagus. Tapi dengan salat sepanjang malam, hak isteri tidak ditunaikan. Tidak makan setiap siang, hak anak-anak diabaikan. Tidak bermesra-mesra dengan ahli keluarga. Itu bukan orang yang baik. Bukan orang yang baik. Orang yang baik, orang yang tunaikan semua hak yang dia wajib tunaikan. Termasuk ahli keluarga, termasuk dirinya sendiri. Mungkin ini tidak jadi pertanyaan. Cuma Ustaz tidak jelaskan kelebihan puasa Nabi Daud. Pertanyaannya, boleh tak Ustaz? Selain puasa Nabi Daud, taruhlah umpamanya puasa Nabi Daud itu selang-selang hari. Kemudian muncul pula hari berikutnya, hari Isnin. Atau puasa Nabi Daud hari itu bertepatan hari Isnin atau hari Khamis. Itu tak ada masalah. Kalau kita memang biasa buat puasa Senin dan Khamis, selain puasa Nabi Daud kita dapat, kita juga dapat puasa Senin dan puasa Khamis. Begitu juga apabila bertepatan dengan hari-hari putih, sama ada bertepatan hari itu Senin atau Khamis, atau puasa hari terakhir umpamanya hari putih sudah berakhir. Umpamanya hari Ahad berakhirnya hari-hari putih. Jumat, Sabtu, Ahad. Kan sepatutnya esoknya tak puasa. Tapi kebetulan esoknya itu hari Isnin. Kita mau puasa hari Senin juga, Pak Ustaz. Boleh tak? Jawabnya boleh. Boleh. Dan itu bukan amalan yang berterus-terusan. Yang mustahak kita buat puasa Nabi Daud selang-selang hari, dan terkadang-kadang kita berpuasa berturut-turut 2 hari disebabkan
kena pada hari berikutnya itu adalah hari Isnin, insya Allah boleh. Itu bukan bermakna kita puasa tiap hari. Itu sebabnya orang yang mendakwa sebelum Ramadan yang kita puasa penuh, kita juga patut puasa Syakban sepenuhnya, Rajab sepenuhnya, jadi 3 bulan berturut-turut. Ini fadilatnya. Itu bukan datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebab Nabi pernah melarang puasa setiap hari. Wallahu a'lam. Begitu pandangan Ustaz. Nah, yang terakhir, Pak Ustaz, yang kelima. Apa itu penyakit ain, Pak Ustaz? Apa kaitannya dengan qarin? Betulkah seseorang boleh mengatakan bahwasanya ini aniaya si fulan yang menyebabkan orang itu jadi sakit atau berubah perangainya? Bagaimana orang itu tahu dari mana datangnya penyakit lain itu, penyakit ain itu? Tolong beri pencerahan, Pak Uday. Hadirin dan hadirat, inilah yang Ustaz akan pergi habis kuliah ini ke Sungai Buloh untuk final buku terbaru Ustaz. Salah satu daripadanya penyakit ain dan cara merawatnya. Sudah selesai dah, cuma final akan dicetak saja. Semua pembetulan sudah dibuat. Yes. Menjelang buku itu dibaca dengan lengkap dan sempurna, Ustaz tidak jawab secara ringkas. Penyakit ain memang wujud. Ain maknanya mata. Seseorang boleh menggelupo, boleh sakit bila dipandang oleh seseorang. Sama ada pandangan kebencian atau pandangan terpesona. Hadisnya sahih. Ada riwayat Imam Muslim, ada riwayat Imam Malik. Seorang sahabat yang bernama Sahil bin Hunayf. Sahil bin Hunayf. Ketika dia mandi di luar rumahnya, dia mandi di luar rumahnya, langsung jatuh pingsan. Lalu dibawa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sahil bin Hunayf. Nabi tanya, siapa di antara kamu yang tahu? Ada tak orang yang melihat ketika dia mandi? Ada yang menjawab, ada ya Rasulullah, si fulan. Ketika Sahil mandi, dia lalu sahabat ini. Kata Nabi, panggil dia sekarang. Ringkasnya begitu sahabat tersebut menghadap Nabi, Nabi tanya, apa yang kamu lakukan terhadap Sahil sampai dia pingsan? Sahabat menjawab, saya lalu di satu kawasan, lalu terlihatlah Sahil sedang mandi. Saya begitu terpesona dengan cantiknya kulitnya. Tak pernah saya tengok ada orang yang punya kulit secantik itu. Itu saja ya Rasulullah. Saya memandang dia sedang mandi dan saya tertarik dengan cantiknya kulitnya. Itulah yang menjadi penyebab mengapa dia pingsan. Gara-gara matamu
Ini yang dipanggil dengan penyakit ain. Itu sebabnya apabila kita bawa anak ke cucu yang comel-comel, keluar rumah, pergi ke rumah teman, lalu teman kita pula tanpa menyebut apa-apa hanya mengkagumi, cantiknya cucumu, comelnya cucumu. Biasanya cucu kita itu balik demam, panas badan. Itu akibat dari pandangan mata. Ini namanya penyakit ain. Kata Nabi, al-ainu haq. Penyakit ain itu betul dan benar adanya. Kemudian penyakit ain ini bila dikaitkan dengan qarin, ada kaitannya. Sebab ain ada dua jenis, ada ain jinni, ada ain insi. Ain jinni iaitu pandangan jin pun boleh membuat kita jadi menggelupuk, sakit. Yang kedua, ain insi iaitu pandangan seseorang. Sama ada pandangan terpesona atau pandangannya itu pandangan hasad dengki, semuanya boleh membawa. Dan ada caranya untuk merawat. Ustaz kira Ustaz tidak perlu sebut semuanya di sini, terlalu panjang. Ustaz pun perlu pergi. Silakan baca buku tersebut. Nanti kalau perlu, kita jadikan buku tersebut salah satu daripada subjek yang akan kita bedah. InsyaAllah. InsyaAllah. Mohon maaf. Sampai di sini dulu, kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, kami telah belajar pada hari ini bahwa kesan positif daripada berpuasa dapat membentuk seseorang menjadi orang yang bertakwa. Cuma kami yakin, ya Allah, hanya puasa yang sempurna saja, ikhlas lillah dan puasa memenuhi adab-adab yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dapat membentuk diri kami menjadi insan yang bertakwa. Oleh sebab itu berilah kami, ya Allah, taufik-Mu untuk senantiasa mendalami selok-belok agama. Selain mengenal Allah dan mengenal Rasul, juga masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang senantiasa menambah ilmu pengetahuan agama sebelum kami meninggal dunia, sehingga kami layak mendapat husnul khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.